Mwaiseni mukwai bonse. Kwai twashako panono. Mwaiseni mukwai bonse. Mukwai amapepo yesu aya lelo twalakwata icita cha misa icakusefya ifikombe ifyo twawinine muno mu St. Paul Parish, the Apostle Parish. Kuli banyinefwe ngefyo twaishiba baliwine ichikombe cha namba 2 mu group B. Bashitata nefwe bene twawine ichikombe cha namba 3 mu group B mumo mwine. Kanshi emukuti lero tulesefya muno ama area zalesefya kuli kuno kusefya kwa lero tukwete ba mu Mbimfumu area, ba Mulanshi area, elyo pamwe na ba Musa area. Ama centers aya muli ishi nchende mu areas aya eyalesefya pali kuno kusefya. Na tukwatako na ba Lwabwe area nabo balisangwa kulya twasefya kunuma na kuli nene ya lero nokwina basangwako. Pa 18th twalesefya ifikombe fimo fine kwa Kabwe Center uko kwali ba Lwabwe area bamo bamo Bankole Mfumu area elyo na ba Chanda Mukulu area bonse twakumanyine pa Kabwe uko twasefeshe pamo. Twamwene kuti parish yakuli sete tukwanisha kusefesha pamo parish yonse ekwakanya pabili. Kanshi kuno kusefya ekwakulekeleshako mukwai. Ndesubila kwatili mbili natukwatako n'abambi abafumine ku ma areas aya twasefesheko abashasangilwe kula pantu kwena balilombele kuti abasangilweko balombwa ukuthi bengesasefesha pamo na ife kuno kwa Bwembya. Pa Bwembya Center pano. Kanshi mukwai nokusefya kwesu chili chita cha misa icha nsansa pakusefya ukuchimfya mu machongano yaliko mwamona ino nshita okusambilisha baseme okukula conference ya kulonganyako bakatolika kuna tende waba mulimo wesu bonse bakristani ba mu parish yesu mu parish ino na parish zambi. Kanshi mukwai nefe twala tanda sha kuse twala tantu kusefya kwesu lero ni ifi ili nenga na pusha fye okulanda na lasaimya bashifwe pakuti batendeke ekita kya misa nomba oponshi atendeka ndefu atwishibe uyu kukusefya kwesu mukwai kuli live pa Facebook ya Lutanda. Kanshi ndero mbabonse ba Kristiani fwe bashira kusalika kuno tube abayichefya twishibe kuti mu mapepo ero tuchefyanyeko kwenda enda apa bulefu tuleendera limo chilaba kwati tulefulunganya mapepo chita cha misa twabona kuchindika ekita cha misa. Kanshi mukwai twalombwa bonse kuchefyanyako kwenda enda abakukopakopa mukwai belaenda kuli fwe balefu kukopa fyamoneka bwino balapeni fwe bekere ko bakopera no kibalenda enda okuyimina kwapitira kwapitira kufira fulunganya iminsa. Tulero mba mukwai tuichefyeko twibukishe kuti tuleta shalesa mu kita cha mu kita cha misa. Kanshi nokusefya kwesu kuleba ngefi iyo twatamba mapepo panshita ya muturo tuletsa atula fwe bonse bakisanisha finturo muturo wa credo mukapokoza mutupoka hapa ndiye mule pesa za watu tupokoza tubili kale tukwata mufitente nomba lero kwati tupokoza tubili bashitatu omu banyine fomula kapokoshe muturo twa wa credo nga twakwafye kutula lentule pokutula kuleba ukushindikira china mukristiani okweshire napekanya twise shindikire yali panuma yakupoka yakushinda yakutula muturo wa credo tushindikire no kushindikira pakushindikira nga twapo kushindikira elyo nomba twala satampa ekita kya misa nga twapwisa ekita kya misa mukwai palesa abafye akashita kanono kondwisa perwako kakuti nakairise nkonkanyepo okwewa abakristani fyesa konkapo nangu twipekanyisebera ntile nga twapwisa ekita kya misa apo tulaingira mukutasha kulesa bakashitaka akulondolola ife tulesa kantama bonse amasenta ezabalisangile kuno ilesa abanishita yakuleta entundu shetwayo okupekanya lesa abanishita yakuleta entundu bonse mukwai nga twasaleta entundu nishi tuleimba panshita yakutasha apa kanshi mukwai bakwaya panshita yakutasha pena beshibife kwena namashwi bakomona lilibira pantu kwena palesa atangalira kwana mwana natufulilirako kanshi pa kunuma yakuleta entundu kulesa banomba eshita kuselekta ifikombe ifyo twawina pakuti bonse mwise mufimone pantu bambi tamwaje kukula kwine kulubushi mushimikirwa ife twali bali yawina kona ifikombe nomba tulesa filita pano tulesa fano kusefa lero ishinsansa kanshi ifingi. Twakula-ampana mukwai umo tuleya, twakulalondolola apo twafika nga caba calafwa kuti tulondolole. Pali ino nshita mukwai nalomba bonse twiminine pakuti nomba twambeko icita ca misa. Bashifwe nabeka mukwai. Na tutampe amapepo yesu kwishina lya kwa Tata na Mwana na Mwoyo Mutakatifu. Mwe bamunyinane, icikuuku ca Mfumu Yesu Kristu ne citemwiko ca kwa Lesa na bucibusa bwa kwa Mwoyo Mutakatifu fibe nenu bonse. Mwe bamunyinane muli Kristu, mu kulongana kwesu twaibukisha ukutila ifwe bonse tuli fibumbwa ifya kwa Lesa. Noyu Lesa alitulashika umulimo uo twaba no kubomba mwi bala lyakwe. Twalitendeke uyu mulimo uo twalefwaya ukwasuka ubwite ubwakutila twendele capamo na kacema mukalamba uwa Archdiocese ya Kasama, Shikofu wesu, pakutila twenshe umukuni wa Eklesia mu kusambilisha abapatili elyo no kukuula incende iya kulonganinako mu kutapilisha icisumino cesu. Uyu mulimo tawayangwike. Twalipita mu ntulubundi na mu fintu ifyalekanalekana. Lelo ku luse lwakwe Lesa alishininkisha ukutila twaufikilisha. Eco panuma ya kushininkisha ukutila uwabombele ifi fyonse ni Mfumu, eco twabwelela pamo ukutila twise tumutotele pakuti ku luse lwakwe atulundilepo amaka na yambi ayakukonkanyapo ukumutumika. Limo limo tulaba abashingashinga mu kubombela Imfumu Lesa. Eico epo tuli babifi, natubale tuicefye, tulapile pa kulekelela ici cita ne mitima iisuma. Lesa umwine wa maka yonse atubelele uluse, atufishe amasambi, atufishe na ku bumi bwa pe. We Mfumu utubeleleko uluse. Kristu utubeleleko uluse. We Mfumu utubeleleko uluse. Yahweh, Natulombe. Lesa we mwine wa maka yonse we wape, ni muli Mwano umubili obe Kateka wa bantu umwine wa fintu fyonse, emo watemwa ukufukulwila ifintu fyonse. Twapapata wingaleka fwe bantu bonse ne fintu fyonse tupusunsuke ku buluko, tuletumika no kulalumba we Mupulami imyaka ne myaka pe, ku maka ya kwa Yesu Kristu Imfumu yesu, Mwano Lesa uo mwaikala nankwe pamo na Mwo Mutakatifu mu bufumu ubwa pe na pe. Amen. Ifunde lya bumo. Natumfwe ifyalembwa muli kasesema Yeremia. Ishiwi lya Mfumu lyamfikile aliti, Nalikwishibe ilyo nali nshilakubumba mu nda ya kwa noko, nalikuwemye ilyo wali taulafuma mwi fumo, nalikucitile kasesema wa mitundu. Na ine natile nati, Kana Lesa we Mfumu, mona, ine ndi mwaice, nshaishiba ukusosa. Pali Mfumu yanjasuka aiti, Witila ndi mwaice. Ukalaya fye kuli bonse abo nkakutumako, ukalalanda na fyonse ifyo nkakweba. Wikatina iyo, pantu nakulaba nobe pa kukusopa, e fyasosa Imfumu. Elyo Imfumu yatambika ukuboko, yankumya pa kanwa, yanjeba no kuti, Mona, ndebika amashiwi yandi mu kanwa kobe. Ishiwi lya kwa Lesa. Lesa twakutotela. Umulimo wenu bana mayo imwe wakusabilisha Umulimo wenu bana mayo imwe. Tata, nakutotela we mfumu ya mulu ne chalo, pantu ifi fintu wafifishile ku bamano n'abacenjela, wafisokolwela utwaice. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Imfumu ibe nenu. Na imwe ibe. Natumfwe imbila nsuma umo Mariko Mtakatifu ailembele. Wakulumba wetu. Mark chapter 6, ukwamba okubelenga pa verse 34 ukushinta na pa 44. Cilya afuma mu bwato, Yesu amona ibumba likalamba, epakubalangulukila ico bali ng'empanga ishabula kacema. Alabafunda imilandu iingi. Cilya akasuba kaya kalecepa, abafundwa bakwe bamupalamina abati, kuno kuntu ni kumatololo, akasuba nako kacepa, shileka abantu basalangane baye kumafamu na mumishi ya mumbali baishitile ifyakulya. Nomba abasuka ati, bapeleni ichakulya nimwe. Bamwankula abati, ushe pali badinali 200, epo twingashitila imikate iyakubapela balye. Nao abepusha ati, bushe muli nemikate inga? Mutale mumone. Cilabashininkisha bamweba abati, kuli mikate 5 nesabi 2. Awe abeba ukuteka abantu mumpuka mumpuka bekale pamulemfwe. Nabo baikala mpaka impuka shabantu 100 neshabantu 50. Elyo abula imikate 5 nesabi 2, alosha amenso kumolo, asosa amashiwi ayakupala, aumokaula imikate, apela n'abafundwa bakwe pakuti bakanye ku bantu. Awo na bonse balya bayikuta, kabili balonganya imiseke 12 iyaisula ifishereko mikate nesabi. Abalile imikate bali 500,000 ukupenda abaume beka. Imbila ya Mfumu. Ubushiko ubwa lelo ilyo parish yeso ya Saint Paul the Apostle yalongana ngefyo bachilanda pakutendeka kwa chita icha minsa bushiko ubwa nsansa kabili ubwepalo. Ubo ifwe fwe bakristiani banamayo na bashitata twalonganamo mukutasha uyu Lesa pa mulimo uwabombele muli baifwe uwakumona ukutila twatula indalama ishalefwaikwa ku milimo ibili, ukusambilisha baseminario nokukula Archdiocesan Pastoral Center. Cinshi cibelele ukukolongana capamo no kutasha? Ico cabela icikankala nico ifwe bonse mukati aka mitima yesu na mu mano yesu natwibukisha ukutila twalisanguka ifibombelo fya kwa Lesa mwibala lyakwe ukucilapo muli ino parishi yesu. Nafwe ifibombelo ifya kwa Lesa tatwakwata amaka yene yene ayakutila twingafikirisha iyi milimo kano fye ilyo umwine webala aibimbamo. Nga twacumfwa bwino bwino ifunde ilya pakubala, kuliko emilimo imo iyo Lesa apekenye, ne iyi milimo alefwaya abakuibomba. Ni bani abalafikisha uyu mulimo? Ni bani abalabomba uyu mulimo uo tumfwile mwifunde lya pakubala muli Yeremia? Ni cikanga bonse abantu abaliko ukubikapo fye na bakasesema baleimona abashalinga kuli uyu mulimo. Bonse abantu abo Lesa aleti akumyako aikatako baba nga abantu abaisula, abainomonya, abatila nga ine cinshi ico ningacita. Tulomfwa bamo bakasesema iyo Lesa abapela umulimo kaye kabombya uyu mulimo, balanda nga finshi ningabomba nokulanda nshacita shani, shaishika nokucita shani nokulanda. Baleimona ukukanafikapo. Na ifwe bene natulongana ico natushininkisha ukutila mu nshila imo neibiye twaleimona ukukanafikapo. Nga nifwe bani abakutila kuti twasendamo n'olubali mu kubomba imilimo ya cipeshamano iyo twabombele. Abanga bailolesha pa senta batila nga finshi twingabomba, abanga bailolesha pa batila nga finshi twingabomba. Umo mwine mu kuitwishika no kuisula mwatuntuka ifintu fimo ifikankala fyatwibukisha n'ensosero yakutila wimona mamba panuma ndinachita shani. Echo uyu mulandu uletwibukishako wimona mamba panuma nga parish wa Saint Paul umutumishi umusole wa kwa Kristo, wimbona mamba panuma wimbona ukukarafuka palimbeka iyo mfyele mu Archdiocese ya Kasama muli uno mwaka. Muli lifunde lya pakubala ilyo Lesa afika kuli uyu muntu mu Yeremia balanda okutila ishiwi lya mfumu lyamfikile aliti nalikwishibe ilyo nalinshila kubumba munda ya kwanoko. Ekyo bamba okumweba nangu isulira muli uyu musango ishiwe okutila newakuleta pano esamba lya kyalo nalikwishibe ilyo nalinshila kubumba ilyo wali munda ya kwanoko. Nekyo nakwishibe fyakutila nalibikiremo obukumu bonse ubwakutila kuti waisa bombe emirimu. Iyo ningakutumako nga kasesema wandi. Na ifwe bene apo twikele nga banamayo, nga bashitata, e mashiwi ya mwene ayo Lesa alefwaya ukutucinkula ukutila, "Nalikwishibe ilyo wali munda iya kwa noko, ukutila ubushiku bumo nkakubika mwibumba lya eklesia, emo ukabomba imilimo ya cisumino iyalekanalekana, ngoli na mayo, ukubikapo ukusambilisha impyani sha basole abapatili, ngoli shitata, ukuibikapo ukulenga ukutila wasendamo olubali mukukula incende uko abantu bengalakusisha icisumino cyabo. Nalikwishibe libe nshilakubumba, nalikuwemye ilyo walitaulafuma mwifumo, nalikucitile kasesema uwa mitondo." Nalikucitilepo ekintu kimo ico namwene ukutila ilyo alaisa pano isamba lya calo, alaisa abombako kimo. Na imwe ilyo Lesa atuleta pano isamba lya calo, paliba emilimo imo iyaishiba ukutila eyo mufwile mwabombapo. Na buli buno obushiku mulefwaya ukumweba Lesa ukutila icine cine ilyo watuleta pano isamba lya calo, tatwakunkumanapo fye. Tatwacita shani? Tatwakunkumanapo fye. Mona emilimo iyo twabomba muli libala lyobe. Kasesema Yeremiya asuka okutila, "Na ine natile, kanabesa we mfumu, mona ine ndi mwaiche, nshaishiba nokusosa." Aifunyamo omwela, mona ine ndi shani? Ndi mwaiche, shaishiba nefyakusosa. Mona ine ndi mulanda, kuti nafunya kwisa ne 150 balelandapo? Mona ine ndi mulanda, kuti nafunya kwisa nga mpoli 5 kwacha iyo ine balesosapo? Lesa atweba okutila shani? Taleni fwayeni obufumu bwa kwa Lesa, elwo efyashala fikakonka pesa. Yobo nao atoba okutila, Lesa ewampele nokupoka eucite shani? Emukutila na 5 kwacha ineyo nalakwata, teine nengele okutila njikwate, ni kuluse lwa kwa nani? Noyu Lesa munkama shakwe iyo ansamba shanga mpoli tu kwacha, munkama imo ine alesanga omusango wakumpererako na fimbi. Temwe mwansalile, ne wamusalile ni na ine natile, kanabesa wemfumu, mona ndi mwaiche, nshaishiba nokusosa. Apali mfumu yasuka aiti, "Witila ndi mwaiche, na mayo apo wikele witila ndi mulanda, shitata apo wikele witila ndi shani? Ndi mulanda." Utubepesho tonse kuti twafwaya okutuleta, nomba Lesa aletila, wileta akabepesho akali konse, newakuleta pano isamba lya calo, ninjishiba ifyo ndecita. Amo okutila ukalaya fye kuli bonse abo nkakutumako, ukalalanda na fyonse ifyo nkakweba. Ekutila muli lifunde lya pakubala, Lesa aletulomba ukutila nga tulefwaya ukutila Lesa atubomfye, tuli nokuyikakula ku masakamika yonse ayatukweshamu icimwela. Tuli nokuyikakula ku masakamika yonse ayatubweshamo icimwela. Omutakatifu Pope John Paul II, ilyo bamusalile ukuba papa, alembele amashiwi ya mushikakulo wakwe abiko kutila, "We mfumu, naipela fye onse kuli iwe, ndi wobe umupwilapo." Naipela fye onse kuli iwe, ndi obe umupwilapo. Ilyo aipeele muli aya mashiwi, mu bunasha bwakwe na mu kuipeela onse kuli Lesa, uyu Mutakatifu Papa Yohani Paul uwalenga bubili aba pali bamo ba papa abakokwele pa cipuna ca bupapa ukufuma nga mpoli mu mwaka wa 78 uko aisafwa muli ba 20 shani uko. Aipeele onse kuli Lesa, Lesa umwine akalatungulula. Ine tapali efyo nalalanda, naipeela fye onse kuli Lesa, Lesa akalamona ifyo akalansunga. Ne nshita imo ilyo baishilemulasa imfuti ku cipondo, uyu papa alipuswike, tacite shani? Tafwile. Uwalemucingilisha ni nani? Ni Lesa. E kutila, ku milimo ya kwa Lesa, ilyo Lesa alefwaya ukumibomfya, muleikakula ku masakamika yonse aya ayamibweshamo icimwela. Lesa nga namisala, ninshi naishiba ico alecita. Imwe suminisheni ubo bwine ubunasha, Lesa akabupanga inshansho. Nomba nga mwalafwaya ukutila mulolele nimwe mupili bulya ubunasha, nga mwakosa elyo mukabwambe ukubombela Lesa. Bushe muli no kutungulula Lesa? Nimwe muli no kutungulula Lesa? Lesa euli no kucita shani? Ukumitungulula. Ne cili no kubomba muli imwe te maka yenu, maka ya kwa Lesa ayene. E co muli ili ifunde lya pa kubala e lyo Imfumu yamweba ukutila, Mu bunasha bobe, mu bwaice bobe, nkalakutuma konse uko nkakweba ukutila kabiye. Imfumu taipelelele fye apene. Balanda ukutila, E lyo imfumu yatambika ukuboko yakumya pa kanwa, yanjeba no kutila, Mona, ndebika amashiwi yandi mu kanwa kobe. Imfumu yamucita shani? Yamutambalikila nshi? E kutila, ukuboko kwa kwa Lesa nga kwaba pali imwe, ne mfumu yamyeba ukutila mube abalinga ukubomba imilimo yakwe, mukabomba ukwabula no kucita shani? No kufilwa. Maka maka mwe bali ku ntanshi mu kukolonganika indalama sha basemene sha kulila na tende, bamo apo mwikele nga mwaibukisha ifyo abo mwita abaKristiani banenu abo mufwala nabo icitenge ca oga balemyasuka nga mwatila leteni seminarian fund. Na ku mukoshi kuti kwafiita. Uleisa na mukumpinda kwati ni nkongole. Ndesambilisha umwana wa munandi. Mwana wa kwa Lesa te mwana wa munobe. Amashiwi yamo ayo baletweba, ayo tumfwa, ayo tukumanya, kuti yaba aya kutunenuna. Nomba icilenga ukutila tulesuulako ni co ukuboko kwa kwa Lesa uwatutuma no kutusoobola ukuluminisha uyu mulimo kwaba pa mutwe wesu. Na mu kucita ifyo fine e mo mulebila imbila nsuma. Nelyo abo bantu balanda ifyo, mwibafulilwa. Pilibukileni kuli mashiwi ya kwa Yesu Kristu uwalandile ukutila, Tata, belele, tabeshibe ico balecita. Pantu Kristu e nshansho shesu bonse mu kufikilisha ukubomba umulimo uwa kwa Lesa. Lesa alimibikapo ukuboko, alimituma, muli no kukosapo no kukonkanyapo ukubomba uyu mulimo. Ala nkakupeela lelo amaka pa mishobo na bashamfumu aya kukuula no kubongolola. Ifi fyonse baletulondolwela ifyo Lesa alefwaya ukutila afikishe umulimo wakwe mu kwampana capamo na ifwe fwe fibombelo fyakwe. Na mu mbila nsuma iyo tubelengele, na mo mwine. Akoshimikila ifyo Lesa alefwaya ukwampana na bantu bakwe mu kubombe milimo iyakakata. Mu mbila nsuma, mulimo nshi uucitikemo? Balanda ukutila Yesu Kristu nakolonganika abantu mu matololo, ku ncende iitali, ukwali ne mpili, ukwali ukutali. Alebasalikila, alebafunda ne shiwi ilya kwa Lesa. Ilyo alebasalikila, alebafunda ne shiwi ilya kwa Lesa. Balanda ukutila kwimbaka kusanshana nani? Aba bantu balya ku mupashi, aba bantu bakola ku mupashi, nomba ku mubili, ku nsala ya mumala, kwena tabacite shani? Tabakolele. Balefwaya ukulya, bacisa kuli Yesu Kristu. Kristu abasalikila, Kristu abatangata. Impuka y'abasole abalemukonka balangulukila, baya kuli Yesu Kristu. Bushe eli ukosele pa kusalikila abantu, naubateka n'akasuba kele kalewa? Ulemona balalya finshi? Ulemona balalya finshi? Balekeleko baleya ku mayanda pakuti abene baleya baifwaile ifyakulya. Nga wabateka kuno tawamone fuwala abalisha. Elo Kristu alanda ukutila imwe bene tamulefwala ngo mulefwaya, mwalacita shani? Mwalabalisha. Tunakalimo ifwe mashiwi yatungalanda limbi mukwishiba na mukanaishiba. Ngo ishikofunaho aleisulaele fimaparishes ifingi, namona abapatili takwete, nempiya shakusambilisha baseme takwete. Ni bani bakasambilisha baseme? Ninshi tetesalile amaparishes yamo? Elo Kristu amitontosha abana bayo kutila mulebasambilisha imwe, mulecita shani? Mulebasambilisha imwe be. Aho kwakulonganina kulecepa, abantu balefulira kupa cila mwaka, ninshi teti beminikile, baleitako fya bampendwa. Shikopu apilibuka bamutontosha kuli Kristu ukutila babashitata ukutila imwe bene mwalakula finshi? Mwalakula ifikulwa ifya kucita shani? Ifya kulonganina. Aba bantu baya kuli Yesu Kristu nawe abeba ukutila tamulefwaya nangu mulefwaya, mulebasambilisha imwe bene, imwe bene mwalabalisha. Elo nomba batila ngefyo tulebalisha tulefifunya kwisa kangwe tukwete kali akanono. Eli atila tapali fimbi ifyo mukwete, tinatukwata isabilinga nemikate inga nemikate isa. Eli abewa ukutila leteni. Ilyo balete ifi atambalikilapo ukuboko no kufula fyafula. Yeremia pakutila abombe milimo mu kushipa bacikutambalikilapo ishi paise palo lya kwa nani? Nefyalemuna tete acimfya acita shani? Acimfya. Na pali ine nshita ilyo bamuletele isabilibili ne mikate isano, Kristu atambalikilapo ukuboko. Impendwa ili cimo cine fyacita shani? Fyafulilako no kushala fyashalapo. Apo mwikele ndefwa mutontonkanye pamaka ayo Lesa akwata, ndefwa mutontonkanye pabulamba uwo Lesa akwata. Nga twabwekela mu citabo ca Citendekelo, twayabona imilandu ifyo Lesa abumbile omulu ne calo. Pakubumba omulu ne calo takwali uko Lesa alepoka matirio. Iwe letako simenti, iwe letako omupeni, iwe letako ndaka, iwe letako obunga, fwayeni abakukula. Kwali uko alepoka matirio. Matirio Lesa akwete nishi? Matirio Lesa akwete nishi? Ishiwi. Ishiwi elyalelanda fyo kutila nakube ichi awe nokuba chacita. Iya kwa Yohani batweba pali uyu lishiwi uwaicita umuntu, balanda ukutila tapaba icintu conse ico Lesa ashabumbile ukwabula nani? Lishiwi. Conse icapangwa capangwa ku maka ya kwa lishiwi, noyu lishiwi ni Yesu Kristu. Uyu wine Yesu Kristu waba lishiwi eukolonganike abantu, elo bamweba ukutila tabakwete ifyakulya, abeba ukutila fwayeni ifyakulya. Kuti mwaipusha, bushe pakulisha abantu Kristu atemwa Lesa alekabila ukupoka isabi atemwa imikate? Ku makafya yakwe ukubomfya ishiwi nga alefwaya, nga alilandile ati nakuba imikate nokubako yacita shani? Yabako. Kwishiwi fye lyakwe nga alefwaya, nga alilandile ukutila nakube isabi, awe nokufula lyacita shani? Lyafula. Nakulakwile ku ncende bali, ico Kristu ni Lesa uwafisungusho, nga alefwaya ne ncende ine nga alipilibwile ngefyo apilibwikwe pa menso ya basole bakwe. Nomba ifi fyonse Kristu nangu akwete amaka, ico ni Lesa, tatemenwe ukutila abomfye ishiwi, alomba ukutila leteni uto mukwete, apa pene epo nalatampila. Icilangililo cakutila abakristiani bonse bali nokupelako fimo ku minwe ya kwa Kristu. Nga twapela fimo kuli Kristu, Kristu alafipala nokufifusha, alacita shani? Alafifusha. Apo mwikele ni bani batulile 112,000? Kila muntu palwako watulile 112,000. Tapali tefyo, kila muntu watulile fye kangwe akanono, bambili 100 kwacha, bambili 50 kwacha. Nomba fye balanda ukutila ubwingi busuma bwabipila fyenshi mukubikapo tunono tunono twaisaisanga fye ukutila owe natufikala kuli 112,000. Ala mwabombeni, batila Lesa musuma, Lesa musuma inshita yonse, kabili embera yakwe Tata, Mwana na Moyo Mtakatifu. Lolesheni icilumba ico uyu mwaice atemwa umulumendo akwete, ukutila mutonkwete otwabwelewele imfumu yapoka kuli ine, yalenga nokutila nsambasha aba bantu bonse abali nensala. Aile nasenda limila mukachola akafiko, limila esabita lyapilishe, aishibe fye ukutila naye walalya ni nebo. Nomba icilumba akwete ukutila muli utu twine otwabwelewele, imfumu yatila leta otwabwelewele nalatubombelako, n'abantu basansamuka batila ukuti balya nokushala fyacita shani? 5 kwache omulemona yabwelewele, 10 kwache omulemona yabwelewele, iyo mwasangile mu bulanda bwenu. Mailo yapanga omupatiri uwakwakanya ensakramenta, ensakramenta esho Yesu Kristu ashile mu eklesia wako. Bushe techilumba echo mwingakwata teti mumone mwepalo? Uyu mwana mutu wabwelewele akwatiramo echilumba okutila kanshi na ine mfumu ilampenda. Muli uto twine mulelekako bashitata, muli uto twine mulelekako banamayo, ishibeni okutila na imwe mfumu ilamupenda. Nalikwishibe iyo wali munda muli nani? Muli nomba abasuka bati bapeni ichakulya, bamwankula bati ushe pali batinali nyanda ibili epo twingashita imikate yakubapela. Na wabepusha ati ushe muli nemikate inga? Mutale mumone, mutale mumone. Nga walanda okutila ndi mulanda, tapali icho ningapela kuli Lesa. Kristu alelanda okutila wibutukila okwasuka, tala ipitulukemo, tala uilengule, tala umone ichine chine, tapali icho wingampelako. Ifwe bashitata Na banamayo aba mu Eklezia Katolika kuno ku St. Paul's Parish kwa Bwembya, natumwasuka uyu Kristu ukutila we mfumu, ala nomba ninsanga ukutila pali ico ningakupelako. Icilumba icilipo icikulu cakutila shonse indalama isho bashitatala banamayo mwasangile, tapali fye nangu kumo uko twailefukama mukulomba. Pali uko twalombele? Pali uko twalombele? Pali uwaishile kusambashako? Fwe bene ku fitenge fyesu, fwe bene mu matumba yesu, ifyo fine efyo twakwete efyo twafunishe, fyalenga nokutila twakwata icipendo icikulu. Itoteleniko. Nababemba balanda ukutila insala ni ndiminwa teshani tembuli. Tamwabe icilumba mukulomba. Lekeni n'abalafu okutila bambi okutubomfya okutila iyo tukabazembeleka tukabapeera efi beshibe okutila ku St. Paul's tekwakuleta efyakuzembeleka, fwebene tulayicita shani, tulayibombera fwebene tulayibombera. Twafuma nga mpoli pali 41 twayafika kuli 112, nicho fwebene tulayicita shani, tuleyibombera. Uyu wine mupashi wa kuibombera ewo tulefwa okutila tutwalilile. Bashitata nabo bayima nga mpoli pali 5 pin, nabo bayima abo bayiposa kuli 30,000, balelanda okutila na ifwe bene fwebene tulecita shani, tuleibombera. Ushe tute chilumba mwe bantu, echo tuishile mukutotela Lesa okutila we mfumi twakutotela pakutubomfya muli oyu musango. Ero nomba muli okukubomba kuli abantu bamo abanenuka abashifwaya ukuisanshamo, abashifwaya okutila balesangwiramo nokutufupula kuti batufupula. Namba natwibukishe inshita imo Yesu Kristu aisaipusha abasole bakwe ili abantu bonse balemumwinta balemufupula, aisabepusha okutila bushe na imwe mulefwaya ukunsha? Bushe na imwe mulefwaya ukumbutuka? Elo bamwasuka okutila nga kuti twaya kuli nani we mfumo, niwe wakwata ishiwi lya nshi? Kuti twaya kuli nani we mfumo, niwe wakwata ishiwi lya nshi? Na ifwe bana mayo na bashitata mukwisa mukutula icita ca minse cakutasha, tulefwaya okumulayo uyu Kristu kutila nangu bambi batufupule, nangula bambi tabaleisanshamo, ifwe tatwakubutuke, twalaba nobe na mu mwaka wa 2025. Kanshi ne chalo chose tubebe okutila watch out, St. Paul's ali mukwisa. St. Paul's umusole ali mukuchita shani? Ifi fine twambile efyo tukonkanyepo. Ine nevyo ndenda ukamwalishiba mukubwa wenu alasenguluka. Ndakwata echilumba okutila nangu nseuluke ifintu tafyabipe sana pantu kuli ba Father Barnabas elo n'abaana nkwete nalibasumuna. Balishiba nefyo bali n'okubomba ilyo ndiko nelyo nshiliko, ifintu fyalacita shani? Twatotela Lesa pakulanga okutila mwasumuka namwishiba nefyo mwalakonkanyapo. Na buno bwino obushiku tulecita launch, tuleshinkula nomba umulimo wa kwamba okubomba iyi milimo pakuti ku luse lwa kwa Lesa na kwipalo lya kwa Lesa iyi milimo yonse ikabombeke n'obufwayo bwa kwa Lesa. Lesa ekatupala apale lwendo lwesu. Amen. Atumile Bwana. Mweba muninani fuba mfule funde lya mfumu nokulisumina na tuombe katungakabila pakulikonka. Mweshifwa molo mwana Yesu Kristu waita chonse chokalama matata kumakandi akalamupela. Twakupapata utumfwe pano tulongene, fwebo wasala ukuba ulukuta lobe, wingatumfwa uwe Mfumu. Virgine Maria, Virgine Maria, We mfumu Yesu Kristu, we watemenwe fye ukufyalwa kuli namayo, ifwe banamayo twaisa pa chinso chobe, tulekulomba ukuti wisushe ututondo twesu pakuti tukonkanyepo ukusambilisha abaseminario nokusunga abapatili besu ingatumfwa we mfumu. We mfumu, nakabili ndelombela bana mayo ngefe batwebele ukuti efisansala apatotelwa utuni tonse mulokwe funya akaso konse kuli namayo uli wonse, mulange ukufungulula ukuboko n'okupelesha abakututungulula ku bufumu bobe wingatumfwa we mfumu. Nakabili we mfumu, ala umusha talombakamo, twapapata tuloleshe luse fwe bana mayo, tupeleshe we mfumu Lesa shifwe efe tulekabila pakuti tulundulule obufumu bobe wingatumfwa we mfumu. Lesa shifwe, we mwine wa maka yonse, twaisa ichefya twaitula mchemchobe pakubala tulekutotela pakutupele shuko ilyakwata omutende n'amaka, nomba twakulomba amano bonse bashitata nemisepela ine bashitata okuti we mfumu utupeleshe amano, utupeleshe n'omutende pakuti tulekubombela elo tukili abomi, wingatumfwa we mfumu. Ichine chine we mfumu ufwaisha ukubombesha, twakulomba we mfumu ukuti wingatuma Mwoyo Mtakatifu muli bonse bashitata bonse n'abashilongana na bonse abashifwayo okuibimbamo mu mulimo wa bushitata, ukuti ubakumye mu nkama shobe pakuti bonse tuminkane chapamo mu kulundulula obufumu bobe, wingatumfwa we mfumu. We mfumu Lesa shifwe walishibe ifwe tukabila, ifwe fwe bali muno n'abashilimo bonse fwe bafumine monse mu areas, twalomba okuti wingatusambasha mu nkama shobe we mfumu nokulenga okuti ubufwayo bobe bulecitwa kila bushiku ubwacha n'obwaila, wingatumfwa we mfumu. Aya masali Yesu twingafisha kuli Maria Virgine kumipapatile yakwe na kuchelela wena mfumu Maria. Walisenaminwa abanakashi bonse, Yesu mwana owafyele na walisenaminwa, Maria mtakatifu wenina wakwa Lesa, muletulombelako fwe bamasambi na nomba line mu mwaka wakwa kwesu. Amen. Lesa wekutito Yesu wemaka Yesu watulanga okupetama tungakutika kufye kunyaiteja olwakupetamira oleke twebale nkomba kisuubizo. Ku maka ya kwa Yesu Kristu Imfumu yesu. Amen. Kanshi mukwai nga filya fye twasuminishanya, twalafye tubokoshi tubili twakutulilamo. Banyinefwe balekwata akabokoshi kamo akalabela kuno kukuso, bashifwe baletula mu kabokoshi akali kukulyo. Ifyo fine mukwai efyo tucite panuma fyakupa ukutula. Filya fine tucita lyonse mu misa yesu, tulekonkanyapo no kushindikila cila muntu ifyo cena apekanya ifya kushindikila, ifyo tushindikile bonse. Pakulekelesha balete na olukalisitiya ne mpai, tukonkanyepo nokukonkanya filya fine mukwai. Natotela mukwai. Mukwai, twalomba apali mukashana epali banyinefwe, apali mulumendo epali bashitata, pakutupe Afrika. Natotela mukwai. Yeah. Bamunyinane, natupapate Lesa Shifwe Umwine wa maka yonse pakuti apokelele icita cesu. We mfumo, twapapata tulekutumika nemitima iyafunguluka kubupe bobe, epakuti nga watuwamya ku maka yobe, elo necita cine tulekutula pakucindika naco cituwamine ku maka ya kwa Yesu Kristu Imfumu yesu. Amen. Imfumu ibe nenu. Natuloshe imitima ku mulu. Natutashe Mfumu Lesa wesu. Shifwe Mutakatifu, Lesa wapyo Mwine wa maka yonse, icine cine calilinga kabili mulimo wesu ukuti lyonse na konse uko tuli tulekutasha mu Yesu Kristu Imfumu yesu. Nangu ushikabila amalumbo yesu, kwena niwe watupa ubwine obupe ubwakutila tulekulumbanya, pantu amalumbo yesu nangu yashilunda pa bupulami bobe yatupalamika ukoli ku maka ya kwa Kristu Imfumu yesu. Ewo mulu nekyalo nakinkupitiwa bamalaika abamwisana lyobe bakulumbilamo apabula mukuleka abati. Uli mutakatifu, uli mutakatifu, uli mutakatifu, Lesa wetu Lesa icine cine uli mutakatifu, ni wentulo ya butakatifu bonse. Twapapata twa mweobe esafari fya upekisi wamu pakuti fyaluke umubili n'omulopa wa kwa Yesu Kristo Imfumu yesu. Lilya atemenwe ukuti bamutwale kumfwa, abulile umukate, akutasha aumukaula, apela n'abafungwa bakwe ati, pokeni bonse mulye, uyu mubili wangi uleposwa pa mulandu wenu. Bashikwafye umulalilo, abula n'ekikombe, abwekeshapo n'okutasha, apela n'abafundwa bakwe ati, pokeni bonse munwemo, ichi kikombe cha mulopa wandi uwa chipangano chipya ichape ulesuma pa mulandu wenu na bantu bonse kukufunya amasambi. Mukalechitefi pakunjibukisha. Yangu kankala wa Eucharistia. Wewe mwabarumisha uwile wa siku Jesu. Ifwa. Pa kwibukisha imfwa no kushuka kwakwe, Shifwe, twakutula umukate uyu utupela ubumi, ikikombe ici icitupususha. Twakutashapo tusuminishe kuba pa cinso cobe tulekutumika. Twayalopa twakupapata fwe balapokako umubili no mulopa wa kwa Kristu ngo mutakatifu engatonganika ibumba. We Mfumu, ibukisha ulukuta lwabe konse uko lwapela muno calo. Leka lube lwapwilila mu citemwiko, mu kuba pamo na Papa wesu Francis, na Shikofu wesu Chama, na bonse abalwangalila. Ibukisha na bantu besu abafwa basubila ukushukuka. Ibukisha na abafwa bonse bafishe mu cengelo cobe. Bonse utubeleleko luse, uleke naifwe tushukile ububi bwa pe pamo na Maria Vergine na kwa Mwana Lesa na Yesu Mtakatifu Mungu wakwe na abasole abatakatifu na bonse abamukulo shonse balecita ifyofwaya. Leka tube nawo kwa kulumbanya nokukucindika kuli Mwano Yesu Kristu. Ku maka ya kwa Kristu pamo na Kristu muli Kristu, emwe Lesa amaka yonse kuli umo bwakwa mu Mutakatifu, mwene omucinshi wonse n'amalumbo yonse imyaka n'emyaka pe. Yesu Kristo ewatufundila omusango uwakulombelamo, twabela ishiwi lyakwe twapama n'okumweba atuti: We Mfumu wingatukusha tubi fyonse, wingatupela n'ekibote ilyo tukili pano nse, pakuti nga watu apakuluse lobe tumona okulapusuka ku masambi na kumwafya bonse, kufwe balolela n'ekisuubiro ukwisa ukwa mulubushi wesu Yesu Kristu. We Mfumu Yesu Kristu, wewaebelya abasole bobyawo tinamushira ikibote, ikibote kyali namupera wilolesha kwa masambi Yesu, lolesha pasimiro ekyalukuta lobe, utupele n'ekibote n'ekyomufano ng'omufwayo. Lesa wewaikala ubufumu ubwa pe na pe. Ikibote kya mfumu kireba ne bonse, pebamene ekibote. Yeah. Uyu ni Yesu Kristu mwana mpanga wa kwa Lesa ufunya amasambi yafwe bantu bonse, ico twashuka fwe baitwa ku mitebeto ya bunga bwa Mfumu. Mubili nomba kwa kwa Yesu Kristu ngazube mitima tukamone omulimo. Twafika mukwai nomba bonse ama centers ukwamba umusa area ebaletangira ama centers yonse ukuleta intundu nga pafuma ba Musa area palekonka balwabwe balwabwe area abasangilwe kuno bambi balwabwe bambi twalina kwa kabwe mbokwali abashere otokisangwa kuno izisesasha pamukuno balekonka pali ba Musa area elyo pakonke ba Mulanshi area ama centers yonse afumile ku Mulanshi afimina tukonkana netundu shesu tuleketa nga pafume ekyo balekonka ba Mumbimfumu area elyo nga kuli na bambi abakuba napekanya nabo intundu yabo balwabo fye mukwai nabo bene bantungwa tibaisayisa pakwekesha baleta intundu botekene nga twakwisha kutendeka intundu tulesa kwata isali lya kutasha kufuma kuli bashifwe nga pafuma isali lya kutasha kuli bashifwe ndesa imya lyena mukwai bakuti batisendelepo ifikombe ukufileta nomba kuli bashifwe pakuti tukonkanye kuno kusefya natotela mukwai. Ichi chintu chawama natuseke. Ichi chintu chawama natuseke. Natuseke. Bashitata. Babwenda senta, babwenda senta, babwenda. Bashitata okuba yefoko. Bali babwenda pamoja ba Musa, ba Musa, ba TV, ba TV, ba Chimo, ba Chimo, ba Marushi Player. Yeah. Twaya panse twakulasefya ifikombe twakulaikata. We Mfumu wingaleka tweshintilila ku fyuma ifya kumolo pakuti ifisuma fya muno calo nga fyatwafwako tumone ukuipekanya ku fyuma ifya mu cinsanshiku ku maka ya kwa Yesu Kristu Imfumu yesu. Amen. Eya mukwai apa twafika mukwai natumona ifyo kusefya kwesu uko kwafika kanshi nshakokole pantu bashifwe nakwata ikise cha misa na chimbi kanshi amashiwi ayengi nshakwate utunono fye nalaita fye ba chairlady ba women organization ba parish chairlady bese balande fye tumashiwi utunono fye mukwai basupawile nabete mukwai. Mwasafya ni wonse mukwai. Namayo, weba, namayo, namayo, namayo. Mwabombeni kabili mukwai. Ala nite mwa chine chine pantu nshachila chitekela ati tulekwata ibumba lya musango uyu. Na bafada bachilalanguluka. Nomba, leso fya chitate fwe tutontonkanya fwe bantu. Mwaiseni kabili mukwai. Anamayo, ndefwayo kumitotela na kabili umuku wa chibili. Emukwai. Indalama osho twatulile, ye twali kulya kuchilula. Twatulile 112 kwacha 200. Wow! 112,200. Emukwai. Wala muchikombe chashinde chija mumwene chija. Ichisuma sana nachibeka. Mulife 2,500. Twatotela Ala, tapala baba chikwatapo chilya. Nomba tulefa okuchita promise kwa tata wa chipoya. Ukweba kuti chilya chikombe cha lupiyo lukulu nkwai tuleleta uyu mwaka. Kwabula okusiba bafana. Abaleta promise ukuleta ekikombe cha first prize. Bana pasa ekipose. Awa, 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 awa. Ekikulu fye nkama fye tutampe eriline twalafuma kuno. Emukwai tuishalire enyuma nga twatampa eriline ndesubira na balya ba first prize balya tukabakira. Tukabakira fye okutali. Nomba nga twayamba okuwayawaya tukesa imalira mulamba afika mu mukoshi. Icho ekilepiribula okweba okuti olwo bakatukira nomba tamusifo. Bushe kisuma? Tiyeni tutinte ensonga shibana mayo na imwe. Tiyeni tupakishe efitenge. Ala nifwebo tukwate okupakula obunga bumpakwiro te muntu umbi. Ano fashitata nachenjera sana pali na mayo. Thank you. Batotera mkwetotera abone intungulushi ya paparishi kuli women organization. Kuli bashitata ba parish chairperson ngwai nalabe mina kwa ino ine pano. Kwena amashiwi tayafulile sana kutasha pe kuli bashitata. Na okulandwe kuti namumpa banye kuko baitata kulapa. Bashitata nga tuntire nsoko shi. Tyonse tukala kumukira abana mayo. Kanshi tupose ko sana amano bashitata. Na ifo ruma akatubalangira ati ifwe tuli baume ifwe mitwe ya mang'anda. Ndesubira tule ubwo bashitata nomba umwana muno tutya mzee wanyu. Bashitata katushinga mwe mwana fulisha bashitata tumubanga muno. Aha. Tupapa Teresa akakulule bashitata kukuti bese abengi na bino. Na banyine fwale tubisa nizo nshibanyine bonse abali muno bashimbe. Bashitata. Awe tuwa tupose kwa mano. Tukalabo mukira abana mawe. Tupose kwa mano. Amashu ya mbio ngefo kulanda ya kutasha pe bonse mwa bataka kuno kusesha. Apa pene epashika kuleka pantu ngafika trend bambi na bafika kushe milimo yabo okusanga kusesha kuno. Bamuna bati milimo yabachinda masano kuchita ekita cha misa twakwata kuno lero. Ifo lishuko twakwata ekita cha misa. Kilo bashikweteza amashu ya umfale lero achikosereshi tabaye umfile kwa balenzi. So utotela kuli mwebeshile kuno na mtotela ndipashinde mtasha pashika kuleka mbayi. Wewe na mutima ayo turonkanya pona utuye wombesha kwena kuti mwapate cha mange fitu waseta lero. Olo umwaka tukaleufya kuba ninswati bachiba balese ba St James Parish balese fe balumbya neshina takuta lyako taye ufika polo kumfika pa archdiocese nishitulikiwa kwembya awo kwena mwiminishi wesu ali waswangana babasole bonse ewashile kwa James ole mukalamba but nishe wali wakunuchira so St Paul tewakwangala tupose kwa mama natotera mkwai pali no stasha posesta ndefu anti tebashifwe ngana wakwata mashula akulanda kuba nawo ese babalisheko naita mkwai pakutendeka natala naita ba Father Barnabas bese batangirire mkwai ero ba Father Barnabas ebala sampera kompando kuli ba Father Chipoya ba parish priest. Mwasarikeni ponse mkwai kwai mashiwaengishi kwetu natuitotera kupipa chikavombe mkwai. Twasefya efuma mukuwombesha tini ya tetwalepita namaoda tuleipepeka maomba yalira bautuka twapitira oku twapitira oku efyafuma mwati ya so tatotera mkwai pali shinsansa shitwailanga ifwe esubiro lyesu ifwe babiri lyakutira fino fine twatampapa kwamba okuyakwisa ubwererero mumateko eshati ya bali abakala tunenuna limukulomba kufera mashiwi akwa Kristu. Petero alera dake ni Kristu kutira ifyulalande file fyakufile fyolefo kuchifitike kuntanshi yobeta fyachitike bamuberesha Petero serero kowe tene nalanda nimwe so aya mashiwi limo titwayashima kuli bali abamunefwe abakala tubwesisha kunuma so mukwali mukana muposera enshita namutotera nakabiri kana kutotera abakubwa pamano batupandire na bonse bapandisheni amano kutotera intungulushi parishi kubutauka nokuiperesha nobutungulushi bonse kwambira pa senta ubwafisaka mwalibimbiremo nofyafumamo mukwibimba mwenu nyungu kwine mkwai natotera twende umutende Sorry, sorry, Father Barnabas. Ishishita abashali abatekwemsha so dibenshira mapo yaba 1203 pa 20 shanelo 26 neshita 1203 kuda twali pa 18 twakumenati neshita yashanu twachitire lonchi 1148 ero twachitire lonchi 2025 seminarian fund contribution. So kuno ni 20, 20, pa 26 1203 2025 seminarian fund contribution twatampa baninefwe mpalishinga nomwaka 200 kwacha. Tuzaza. Yanga? Bashibwe apo tuli mutwanganda shinga 250 pantu tuli mutwe. Natotera mkwayo Umucinshi kuli ba Father Barnabas ba assistant parish priest bamuno mu parish mweso. Omucinshi ko ntungulushi isha parish isha ba shtata mucinshi ku ntungulushi isha parish isha bana mayo. Kainapera mucinshi ku ntungulushi isha ba shtata na bana mayo mu ma areas monse eriyo na mu ma centers monse. Kulimo bonse bamayo na batata ndetila mwasarikenipo mukwai bonse. Mukwai naine wine mukanafusha mashiwi ndine nsansa ishikalamba ukutila ubushiko ubwa lelo twafikirisha uyu mulimo wa kusefya. Bachilanda abachilayiminako bana mayo ukutila bachilanguluka ukutila bushe balamoneka abantu mu kusefya. Nangu nga tabachimoneka nga tachachinsakamika sana nga tabachimoneka sana. Nga twabwelela ku numa mu mwaka wa 2022, twaesha ifyo twaeseshe ukubomba muli ulya mwaka, twalibwelele kwena natulokwa n'abengi tatwaileko. Mu 2023 twayamba ukusolosota inshila shimo ishalekanalekana. Nasho shine inshila shimo ishalekanalekana shali sha kufwailisha bamo ifyo fine baleitalushako. Nomba mu kufwailisha panono panono twaishilesanga ukutila icipendo twatulile cayako pa ntanshi. Mu 2023 mwine ukwisala mu 2024 twashininkishe ukutila tupange intungulushi isha banamayo ne sha bashitata pa ma centers elo na pa ma areas. Ifi fyalicitika. Na uno mwaka wali mwaka wa kwambilapo banamayo ukusefya ukutula Seminarian Fund ukupitila mu ma areas umo twaba. Kwali fimo ifishaendele bwino, nomba ico wali muku wa kubalilapo ifwe twalikwata isubilo lya kutila icashupa kwamba. Nga mwayamba ninshi ubwafya takuli, mukalailako fye lyonse pesa pa ntanshi. Kanshi twalikwata ukusefya mu ma areas no kusambililako cimo ukutila uyu mwaka kuti twaisacisendela muli uyu musango. Ukusefya kabili icikombe ica bashitata na banamayo muli uyu musango pa parish nao waba muku wa kucita shani? Wa kwambilapo. Nalyo line pa kwambilapo teti musubile ukutila fyonse fyalaenda shani? Nomba ici mu kwambilapo fye kweka kweka catulanga ukutila ifingi fyaenda shani? Fyaenda bwino. Kanshi mukwai bonse fwe basangwako, fwe basendelemo ulubali, ndetila mwabombeni mukwai. Apo twiminine twakula tuletungululwa ne mbila nsuma iyo twacibelenga. Amashiwi ya kulekelesha mu mbila nsuma twacumfwa yakutila panuma balya ifyakulya fyashalapo bakolonganika na fimo bafibika mumo. Nabalileko batila bapendela fye bashitata epela, utwaice na banamayo tababapendeleko. Nomba ishiwi likalamba lyakutila pafyo bakwete ifyakulya mwisabi libili ne mikate isano palishele ifyo bakolonganike. Bashitila fyacipwa fyonse palishele. Kanshi ukushimpa kwa ifi muli uyu musango tulefwaya ukutila na ifwe ilyo twayamba ukutula Seminarian Fund tuletinga twatule ifingi, twatwala ne fingi ku diocese na mu parish fyacita shani? Fyashala. Tunaumfwana? Nga twatule ifingi ku diocese twabombeshe chakuti na mu parish twacita shani? Twashamo. Noti nga bayamba ukupunda natusumaka ntengelesho ukutila twalaba pesa. Tulefwaya twambe ukubombesha eco balandila pali ici cipendo. Balyanshika kale bana mayo bali no kumyeba kila sente ko twalabomba. Nomba icishinka cakutila ukwamba ubushiku bwa lelo kuya ku ntanshi tatulefwaya sente ili yonse iyalaba ng'olushimu lubi ulushele kwisa emutila yonse ama centers twakulatontonkanya ni pali 5 pini ukuya kwisa tapali aba ama 1 pini aka 2 pini ka 3 tatuletufwayo yonse ma 5 pini ukuya kwisa bali nokumyeba entungulushi ifyo tuli nokwenda elyo nenkama shila shimbi ifyo tatwabike pamwela pantu abalemonako n'abafula. Kanshi tatwasokolola enkama shimbi twalasokololako eshili pesa pabwelu. So uyu emulimo ndefwayo okutila tweshe okubomba pakuti twipakamishe mu masenta mu maarea pa parish elo tutungulule na tutungilile na archdiocese yesu nayo ikwate ubuyo. Mukwai kuli bana mayo bonse mwe baleshingashinga. Twamipapata nabemba kale olwimbo, twakulaimba olwimbo ine nayayo nshilebwerera nshi apa twafika ni washala wachita shani nga mwayamba okulawawaya kuwawaya natupitapo. Kanshi mwe bakweteko umupashi wa kuwawaya, ndesubira nachipwa tulina okwamba nomba okulamona ife tulina okubumba n'abalenso mukwai. Panuma ya ifi bamyebera okuti kwalaba kabili ukutila tumone fwe twalasefya mu musebo. Nshabe na imwe ninkwata eminsa pa 12:30 nempuka ya masisters abalongere kumo kashi oko nalamukusalika ekita kya minsa. Twamitotela bakwaya bonse mwe bapekenye mwayemfye ekila tuletila mwabombeni mukwaya. Twatotela kabili na ba Radio Lutanda nabo abashile emilimo yabo nokusakamana okutila bese babe naifwe mukusefya ishikunkulu twakilasefya, pantu mukubako kwabo balenga okutila nabambi abantu basefya naifwe ukupitila pa fitunshi. Kwa hiyo Radio Lutanda twamitotela, Lesa mukulu amipale mu milimo iyo mulebomba. Mukwai namitotela, musefye omutende kuli fimbi ifyalaisa. Natotela mukwai. Yakulanda nafikwa mwalalanshanya pansi, twatotela. Alenomba ipekanyeni mupoke ipalo. Imfumo ibe nenu, imfumo ingamupala nokumubaka. Amen. Imfumo ingamulanga impumyaiko imusalikile nomumulenda ile mulolesha na luseluse. Amen. Imfumo imuloleshe imupele nechibote. Amen. Benga mupalamate kuli Lesa umwine wa maka yonse, Tata, Mwana na Mwa Mutakatifu. Amen. Iminsa yakwa kabiyeni mukubombela Lesa. Twalakonka uyu musebo ufumine apa ukuponya pa UCZ pala ero tuyala umusebo wenge tukwene pata magi twapapata tunyanta mudamagi apa mugrade fetukoneke ero tusumbu pa chipampa cha papa baembati kakongo.